Jesu ni gitambe kiri ba utwi. Kirira kia Jesu ni gitambe kiri ba utwi. Ni Jumapili ingi iria Mwenenya Murungu atutharimite nayo. Na nontu bwa wigua twina sequenzia, ni kwonania thaa cietu no u ciatwika na haraka, no indi no mwanka twigue evangelio ya ntuku ya narua. Na kuthingatania kwa evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yandiki ni muthure Joana. Mwathani arokumua. Ni Joana 20 mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 9. Mworoto jwa kithomo ni kuriuka kwa Jesu. Ntuku ya mbere ya kiumia, Maria Magdalena ni eetire kaburine rukiri kainda kuri na muundu, na aroona iiga ririti muromone jwa kaburi. Tontu buu, arogea na areeta kiri Simioni Petero na muritwa ungi uria Jesu eendete, na arabeera atiri, "Ni baritire Mwathani kaburine, na tutiji kuria bamwikite." Petero amwe na muritwa uu ungi bareeta kaburine. Bobairi ni bamatukire, indi muritwa uu ungi arogea nkuruki ya Petero na arakinya kaburine ari mbere. Riria akuamire na arategeera ndeene, ni oonere chuka injeru cia bamba, indi atatonyere ndeene. Riu Simioni Petero areeta amuthingatite na aratonya kaburine, na aroona chuka injeru cia bamba iri nthi. Ningi ni oonere gitambaa kiria Jesu aogi nakio mutwe. Gitambaa kiu gitaari amwe na chuka iu, indi giakunjanitue na kiari antu akio mwanya. Riu muritwa uu ungi uria wakinyire kaburine mbere aratonya na aroona na aretikia. Igiita riu, bataari baguciikirwa bamenya maandiko jaria jaugaga ati no mwanka ariuke kuuma kiri akuu. Riu aritwa baraana kwao. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo, twinthe tukauga, "Kristo arokumwa." Mwathani mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, ni tugucokeria nkatho niuntu bwa mugambo jwaku Jumapili iji ya narua. Ni tugucokeria nkatho mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, niuntu bwa kanya kangi gakathongi karia utunenkerete kiri kiingo gia kanisa, Jumapili ya gukungwira Pasaka, kuriuka kwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Ka twinenkane njerene ciaku, Ngai umwega, nikenda ugatwariria, urikithe mugambo jwaku ndene ya nkoro cietu, ndene ya mathugane jetu, kuringana na mabatu jetu, Mwathani, jaria twi najo ukuru buu bwa narua. Gatwaririe umwe wetu na njira iria akagwata mugambo jwaku, nikenda Mwathani tuture uturo bubweru, o juria tukuuga Kristo narikitie kuriuka, na uturo bwetu ni bubweru. Riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba na utegura ithomo bia ntuku iji ya narua. Amina. Ibwega sana, leo kimeeleweka, leo kimefafanuliwa kwa nini akakubali kufa kifo cha aibu, arambwa mutine, niki nontu etikiririe bo na ukirikana Jumapili nthiru. Twakungwire tukiuga, "Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi." Twatara gatigiri karia ma gatakamata gintu kingi kiiru kana gikieru. Na nio ndakwirire nyeke kwithwa ntona kanya Jumapili gukwira untu bubu, gatigiri ka twarairie Jumapili ni nkoro iu yaku. Nontu eri ntuku injeru, jwari muthenya jumweru, Mwathani akwarire na njira injeru. Ugwe nigwe wakamatite Jesu Kristo, na nogwe umukamatite ntuku ya narua. Kiuria kiria kinene, nyuma ya Jumapili ya nkindu, twamukamata, tweta tukina, tweta twi mukungu wa gaira, Jumaa no twi twakamatite mitharaba, o muntu akamatite mutharaba jwawe, kwinyia mbere mwene inya Murungu, kumuthathaiya, nikenda agatwebire mitharaba iria yonthe ma itwangaratanagia uturone bubu. Na ama Jesu Kristo narikitie gucinda jonthe ma. Na ama Jesu Kristo narikitie gutunenkera uturo bubweru. Indi kiuria kiria kinene ni atiri, uturo bubweru Mwathani akunenkerete buka last for how long? Bukajukia igita ring'ana? Happy Easter iji tukwirana, "Haleluya, haleluya, Kristo amefufuka," tukerana mwanka igita ring'ana? Ka ngucoke nyuma anini. Thigunku twaugire, "Merry Christmas," kenke ni gaciari. Mwaka jumweru twambanire najua, "Happy New Year," na resolutions cia nguvu. Resolution tukarite nthiguru twandika na karatasi, jangi twandika kompyutene, aria tutiurirwe kinya nini. Mwanka thaa iji, resolutions ciaku ukinyitie naa. No kwithirwa kuringana na uria ugutega resolutions ciaku, no winya Kristo uju tukuuga nariukite, ruuju kana auke, no akethirwa ari ndene ya history kana rugonone rwaku rwecho na iguru. Ntuku ya narua kithomo ki kia Evangelio, nukwona Maria Magdalena akiroka gataitire rukiri ma. Ndene ya uturo bwetu, o muntu etikitie na bwawe. O muntu aromba Murungu na bwawe. Yes, twinthe ma twina maromba jaria jaturetaa amwe ja Kristiano. Lakini muthenya jwa ntuku, kuruka aromba etegatha. Kuruka aromba akiuragia mwana akare i. Kuruka aromba akiuragia aana ka bacokete cukuru bagacoka nai. Ni okona Maria Magdalena warokere karukiri na areta arethira mwiri ni juriti aria na inya igarire bebe muromone. Twinthe ma nio scenario nene turi rukiri rwa, kana ugoro bwa narua. Tukona Simioni Petero uria akwendwa ni Maria Magdalena, na murito uria ungi Murungu endete mono, bogi ni kenda beta kuthibitisha mantu jaja. Indi turirwa atiri, inya bakugia kurwogere karwiro nkuruki yongi. Kuu ni ta kuuga atia? Ndene ya uturo bwetu na injira turi nayo, ndene ya uturo bwetu na witikio buria turi nabu, o muntu muthini jwa ntuku, inya twarimire kamuda ga nkoro, inya twarie mantu jegie Mwathani wetu Jesu Kristo, inya twarie mantu jegie kuriuka kwa Mwathani wetu Jesu Kristo, at the end of the day, uni na ugwe no tu tugetaga konene aria kakona karia nkarangi kwiraira, ni kenda wigitire igamba. Tutita na rwiro rumwe twinthe ma, inya tugikungura kwi bakamenya Kristo nariukite ruju, inya tugikungura kwi baba Kristo wao ariukire inya kiumia kiria gia nkindu, inya tukiaria uju kurwa mwanka thaa iji utigwa aramenya wiruka no tune. Kurukinyire inya arega kuuga atiri, "Uu ndi o kanisene gwe no nkonoka, ndi o kanisene gwe ga ntegere mbone uria mantu jokara." Kwina muntu ungi uria arauga we nandi witikio bwawe, akiri agambire stima ya kanisa, we nandi aria aria. Na agwitikite no mwanka withirwe urio, na no mwanka, yani no mwanka withirwe ukionekana, no mwanka withirwe mustari jwa mbere, na inya nkuruki ukwiritaniire na njira mwanya mwanya. Ntuku ya narua, kuri uria wetire arategera na arathibitisha, kuri uria wetire arakinya indi ararega igutegera, kuri uria ukinyire urategera na arona ni mbio, twinthe ma tukagurirwa na njira mwanya mwanya. Ugoro bwa narua, mwana kwaya kanisene, ona ri tukina kwaya kanisene aja, ona ri tugikungura mambura jaja ja thigunku ya Pasaka, muthenya jwa ntuku, twithirwa tukimenyaga ka tukaromba Murungu atwe uume o muntu na bwawe, uume na umenyo na o muntu na bwawe, kuumiria o muntu na bwawe. Nontu jaria tukurukira ndene ya uturo bubu, jaria Mwathani wetu Jesu Kristo akuite mutharabene na ariuka nontu bwakwa na nontu bwaku, ciuria na ubuthiro nibu ruju bukamwamba mutharabene. Tugetera mwanka mwaka juju ungi mweri jwa na kana igita ria Kwaresima, twithirwa ngugi yetu ni kuujuria karenda ya kanisa uria ikuuga. Nontu kaingi no twithirwe ni ntuku nandi tukambira utara kuuma narua ntuku 50 ciarika, tutonye thigunku ya Pentekoste, tutonye thigunku ya kwinama kwa mwoyo mukiembu uturone bwetu. Na last year twaria mantu ja jau, ngugi yetu ithirwe ja Kristo ni kuujuria karenda uria ikuuga igi kanisa. O kairi ntuku ya narua, ka turombe Murungu nikenda tugaciukirwa. Nontu itukwona aritwa baba inya bagwita naria gutega kaburi karia uria bakwiraga kurugurwa, mwiri jutio, chuka iria ciamwogete itio, mwanka thaa ii kuri antu bataguurirwa, kuri antu bataguukirwa mwanka thaa iji. Kimako giakwa ni atiri, ni munene Gitonga Kagwe ngukwariria ndene ya Weru TV ntuku ya narua kana ndene ya Weru FM. No kwithirwa mwanka thaa iga nkuthoma ntiguuriri ni mbiongwa iukarika. No kwithirwa ngugi eku kothinjite, ka witite antu benu ba nja buthurana amwe, buria bukujira kana bukenera thigunku ya Pasaka, lakini inya ukorwo Pasaka iria ugukungwira utikumimenya, ntuku ya narua, gatwicokere. Gatwicokere na sakramenti cionthe iria tunenkeri, iria cionthe mujukitie ndene ya kanisa, nikenda tutikethirwa kairi ngugi yetu ni kujuria karenda ya gikanisa. Kiri kithomo kia biiri, turirwa ni turiukaniritie amwe na Kristo. Nkuruki tukerwa atiri, igiita rionthe ma tukareni tukithuganiria mantu ja uturo bubwega, mantu ja Mwathani wetu Jesu Kristo, kana munene uju ukari nthiguru gitine kiawe kia urio. Tukathugania mantu ja mai, nontu Mwathani narikitie gututhambia wiyia bunthe ma. O kairi mwanakwa ya kanisene, kiuria kiria kinene ni atiri, mwanka thaa iji nuguuriri, mwanka thaa indi munene Gitonga Kagwe inguuriri, turombe o kairi nikenda mwene inya Murungu agatwaa uume. Nontu turiuga muntu onthe mekurukira mantu jawe mwanya mwanya, na ikajukia igiita, ni process, ikajukia igiita, ikajukia kanya, Ujukie kanya mbere imwe wambe udigest ni mbiongo igikwarika. Urombe Murungu nikenda akuguurira, o kairi nikenda kiria nkuinyiria itikethirwe i pasta katwojuria, katweterete kiumia kia moyo mukembu, tuuma kiumia kia moyo mukembu, na batiri bechinche nguo kanisene, rangi mwanya mwanya, ii, na tukarega kwina haleluya, na ringi tukaina haleluya, tukaina tukufu, ringi tukarega ikwina. I mantu jaria tukwona physically, aja jo tukwona, lakini nkorone cietu, gatigiri kau gaku mwanka thaa ii nkoro iu iku iture ikamatite Yesu Kristo, ikari ata mwanka thaa iji? Tukaikumia, nontu kurweja na rugono akauga inya ntigiri iria muthiane ni ejere gwita thokone, ikumitie uria ikamatite Yesu Kristo, lakini utwendaa kumenya jau, era mura wa muthanju ja ntigiri iria ingi. Withirwa ukimenya, nchamari ni inyingi, ntuku ya narua akuriuka, ni gwitia withirwe ni inya nkuruki, ugaciukiria, ugacimba imbia, nikenda twitane no rugendone ruru, nontu iboko no tukaurwa. Irio no bigaitia, beteroli no igaitia, aana bagacoka cukuru. Nja cietu kwina maita na menamira. Biu no ithanju bionthe mo tukamatite Yesu Kristo uju, lakini ngwataniro yetu na Mwene Inya Murungu ikari atia? Mwathani Mwene Inya, Murungu wa Kenya na Kenya, ukumi na inya ni biaku magiita jonthe. O kairi ni tugucokeria nkatho ugoro bwa narua niuntu bwa mugambo jwaku. Ni bwega Mwathani niuntu bwa gwitikiria gukua gikuu ki kia aibu, nikenda ugatwonokia twinthe ma. Utikuthuria umwiru kana umutune, twinthe ma gatung'anene methone jaku. No indi Mwathani, tinga uria mairiririe ja nthiguru iji, mairiririe ja miiri iji yetu, biria bionthe ma tukwenda ndene ya uturo bubu, kaingi biumba gutwangaratania na gutwebeberia wegene bwaku. Gaturombe Mwathani ugoro bwa narua, ugatuciure, ugatuciukire ndene ya uturo bubu, tumenye uria ukwenda na bautwi. Ona ri tugikungura thigunku iji ya Pasaka, kuriuka kwa Mwathani wetu Jesu Kristo, ikethirwa i normality tu ya karenda gikanisa, ithirwa nio tukujuria. Gatwona ugaruruku ndene ya uturo bwetu, kwithirwa kwona conversion ndene gatigati getu, nikenda nja cietu ikagira, nikenda kuria turita ngugi gukagira, nikenda baria bonthe matucemania nabo, baria twiji na baria tutiji, nikenda inya nkuruki Mwathani igita riri tutonyete igita ria ithurano, kampeni igacitite ikwambiria, nikenda Mwathani ugatugwata njara, nikenda Mwathani ugatwikira inya, tuguturire, tugukumithagie na gukathaa magiita jonthe. Gwe Mwene Inya Murungu, watumbire nikenda tukwenda, nikenda tukumenya, nikenda tugutumikira. Twaromba ugoro bwa narua Ngai, na challenges iria cionthe ma tugukurukira, o muntu na bwawe, o muntu na uthu bwa mwiri na nkoro na mathuganio bwawe Ngai wa kiao. Gukurukira mubango juju jwa kwaya kanisene, gaturikithie ngwataniro nagwe. Twongere rwendo, turikithirie witikio bwetu, na wendo buu bwite na mbere bugitamba nthigurune yonthe, nontu bwa kwithirwa gwe nigwe Murungu, mwene inya, muumbi iguru na nthi, mwene bionthe ma biria bionagwa na biria bitionagwa. Tugukumia na gukatha na gucokeria nkatho nontu bwa mugambo jwaku, ni riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba kugukumia, kugukatha na gucokeria nkatho. Amen, amen and amen. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina.